Hello, good evening everyone. Aji moi ekta interview loi dibo. Ami khan lote missionary Ajit Gogoi, Nagaland la ase. Tai ami khan etu Nagaland Free Blood Donor 24/7 te ekta duita message dibole ase. Hi, hello. Hello. So, etu apni la message ki dibole mon ase etu Nagaland Free Blood Donor 24/7 te? Acha, sobse pohila Isor ke dhanyabad dise aru Nagaland Free Blood Donors 24/7 ke bishi dhanyabad aji moi ke interview loa karne. Moi sob manu ke kobole mon thaka tu blood tu life ase. Moikhan blood he jivan ase koina moikhan jane na, sob blood tu bishi important ase. Aru blood olop ek drop blood karne bi manu mori jai, life hari jai. Etu karne etu Nagaland Free Blood Donors 24/7 khan enika kam kuri, blood donation la kam kuri thaka, etu page khuli kina manu khan ke enika help kuri thaka, etu ekdom bhal kam kuri ase. Etu karne to blood donation laga upor te moi ekta duita kotha koi dibole mon thaka tu, bishi bhag manu enika ase, blood tu napai kina life hari jai. Hoi, kunba tu poisa thakile bi blood tu emergency te napa hoi jai de, enika bi ase. Aru blood laga bi alag alag group ase. Kunba tu enika kotha kotha A positive group ase, hoile bi etu napai na. To apni laga O positive ase, apni la di kina hoile bi replacement dibole para enika thake, hoile bi etu napai kina manu enika life tu hari jai, enika thake. Etu karne moi manu khan sob ke encourage kuribole mon thaka tu, apni blood donation dia tu manu la life ekta bachai dia ase. Aru as a moikhan Christian manu nisina jenika Isor pra khun di kina apni laga pap para bachai dise, to etu nisina apni bi blood di kina manu bimar pra hobi tai la life muribole thaka pra apni bachai dia bishi dangor kam kura ase. Etu karne kunba manu pra apni ke, "Moi ke blood lagi ase de," enika phone pra koi kina matise koile bi, nohole social media through pra paise koile bi, nohole etu Nagaland Free Blood Donors 24/7 page pra apni invitation paise koile bi, enika khobor paise koile tu moikhan ekdom mon khushi hoi kina donation kuribo jaile tu Isor bi blessing kuribo. Aru apni blood dia pra apni eku loss nohobo. Apni blood tu nijor body te bi apni every 3 months te moikhan blood tu circulate hoi jai aru moikhan reform hoi. To blood dise koile apni laga body te bi apni blood tu purify hoi jai. Etu enika nohoi ki blood dise koile apni loss hoi jabo. Blood dia pra nijor la body te bi apni ekta purify hoi, aru etu purify hua pra apni la gao te bi bimar simar tate pra bi aru bhal hoi jai. Enika ase. Etu karne blood dia pra apni loss nai, apni labh he ase. Plus blood dia pra apni kunba ekjon laga life tu bachai dia ase. To manu sobse dangor kam tu manu la life bachai dia. Poisa pra bi moikhan bachai dibo napare. Hoile khun di kina bachai dia tu ekdom etu Isor pra bi ketia bi napahore. Aru Isor pra blessing nadiye kina thakibole napara laga ekta etu kam kuri dia laga ase. Etu karne blood donation camp ki ki hunise koile moikhan jai kina help kuribo lage. Aru kunba time te apni napare dibole, ekdom komjor ase, blood tu apni enika body te eman nai koile bi, hoile bi etu message tu apni kunba ke forward kuri kina apni la sathi bhai khandan manu through pra bi enika help lagi thaka manu ke enika blood di kina help korai dia koile bi, etu bi apni ekta missionary kam kuri ase, aru etu bi apni society laga bhal karne kam kuri ase. To tate bi apni Isor pra apni ke blessing dibo. Apni ki religion bi hobi, hoile bi blood dia tu upor wala apni ke banai dia, moi khan ke banai dia laga Isor pra tu etu ketia bi blessing nadia ke nathakibo, etu blessing dibo. Ami khan la brother Ajit Gogoi lote eman bhal pra huni loise, ami khan la missionary lote. Aro ekta moi hudibole mon thaka tu, brother, etu apni Assam te bi thaki kena ahise. To Assam la tate tu blood donors koile tu tate public khan tu openly ahe na, tai khan bi blood donation dibole bhoi khai, comparison to Nagaland? Assam te tu blood donation koile tu ekdom openly ahe, aru especially Assam te media tu bishi strong ase. To donation karne tu tate bishi bhal ase. Kunba blood donate kuribo koile tu, manu hunise koile bi, media khan hunise koile, media khan bi bishi bhal pra cover up bi kuri diye. Aru kun pra donation dise, tai ke bi media khan pra bishi promote bi kuri diye. Asolte promote kuribole karne moikhan donation dibo nalage. Hoile bi tate Assam te tu kunba donate dise koile tu media khan pra aru bishi etu serious loi. Serious loi kina tai opor te interview khan loi kina aru tai ke bishi viral bi eneka kuri diye. Etu ekta ase. Aru dusra te tu blood manu lagi ase koi kina kunba manu blood bikiri kore koile tu Assam te etu tu pura strict ase. Enika janise koile tu arrest kuri loi, dhuri loi. Blood tu sell kora tu tate bishi strict ase, prohibited ase. Hoile bi kun free pra manu ke donate kuri ase koile tu Assam te etu tu bishi bhal ase. Aru media khan tu bishi etu advantage loi, etu manu ke interview khan loi, aru etu manu ke aru manu usor te bishi janai diye. Aru moi ekta janibole mon thaka tu apni nijor experience, ekbar bi kunba khandan khan bimar, sathi khan bimar howa time te apni khan panic, blood laga time te panic hoise na hoa nai? Moikhan tu khandan te tu enika hua nai, blood lage koi kena. To hoile bi ene china jana manu enika blood lage koi kena tu jani ase. Lagise. Acha, ami khan la missionary Ajit Gogoi loite aji ami initiative loi kena as an admin of Nagaland Free Blood Donors 24x7. Itu page tu 2013, 14, 15 time te khuli kena thakibo. Ami khan bishi manu ke bi help kurise through Facebook post, advertisement, aru ketiaba tu WhatsApp te bi ami khan itu initiative loi kena nijor nijor selflessly admins khan moi bi mili kena kuri kena ase. To aji itu sal te ini achanak pra ya itu bhabna aise kuribo koi kena. To ami khan la missionary Ajit Gogoi loite aji first interview ase. To yate aste aste lahe lahe kuri kena aha din te bi ami khan enka shuru kuribo. Aru ami khan la main motive intention tu ki ase koile tu manu ke log napaile bi through social media ami khan free time te ki time pai ami khan alag nijor nijor la kam kuri thakile bi through Facebook pra at least public ke madad baji kuribole para la. Etu poisa taka tu na dile bi ami khan manu ke help kuri dia la, blood donations khan, etu blood donors khan bisari kena dia, nohole tu manu khan bosti bosti te tu bimar hoi kena kunba khan tu blood bi kote bisaribo na enka yat bi thaki jai. Tu enka hoise koile tu apni khan Nagaland Free Blood Donor ase ekta Facebook group, tate 4900 members nisna ase. To bishi bhag tu members khan bi active ase, bishi bhag tu manu khan bi post kore. To apni khan bi blood lage koile tate post kuri dibi, free ase. Aru tate apni khan post kura nisna kunba khan to apni khan ke direct contact kuribo, contact number dali bi. Aru group members khan bi apni khan add kuri dibi manu khan. Kila manu kiman add kuribo, iman manu dikhibo, iman manu forward ahi kena apni khan ke blood donation dibo. To ami khan etu ami khan la ekta interview ase, Mister Ajit Gogoi, tai tu missionary ase. Bishi thanks apni para interview loi dia karne, aro aha din te bi aro apni la bi interview lobo. Bishi thanks. God bless you and God bless all the viewers. Greetings from Akavian Jumomi, Nagaland Free Blood Donors 24x7 Facebook page. Thank you.